Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. La palmarboj flustras de Deepa Gangvani kaj Tina Suchanek. Mori estis knabineto kun grandaj brunaj okuloj. Ŝi vivis kun siaj gepatroj en belega kokospalmejo apud eta blua lago. Ĉiun matenon ŝi portis grandan malplenan korbon sur sia kapo, dum ŝi piediris al la lago. Ŝia patrino sekvis kun la aĵoj kiuj bezonas esti lavataj, kaj ŝia patro kunhavis grandan reton por fiŝkapti. Ŝia patrino lavis la vestaĵojn sur ŝtono apud la lago, dum ŝia patro fiŝkaptis. Li tiris la reton sur la teron, kaj li metis la fiŝojn en grandan korbon. Foje testudo estis kaptita en la reto. Tiam Mori ĉiam rapidis por liberigi ĝin. Dum suna mateno, kiam ŝi fiŝkaptis kun sia patro, Mori diris: "Se ni kaptas tiom da fiŝoj, iam neniuj plu restos." Ŝia patrino ekridis kaj diris ke ŝi iru al la lernejo. En la ombro de la palmoj, la patrino de Mori dormetis maltrankvile. Ŝi sonĝis pri lago sen fiŝoj. Tiam vento blovante tra palmofolioj flustris: "Akvo kaj tero ĉiam donis al vi kaj al via familio vivrimedojn. Nun estas via vico zorgi pri ili." Ŝi vekiĝis kun larmoj en la okuloj, ĉar ŝi ne sciis kiel havi sufiĉe da mono por eduki Mori, se ŝi vendas malpli da fiŝoj. Dum la tuta posttagmezo ŝi sidis, plektis kokostapiŝetojn kaj pensis pri sia sonĝo. Vespere Mori aŭdis siajn gepatrojn mallaŭte diskuti, kaj la ole-lampo lumigis ĝis malfrue dum la nokto. La venontan matenon ŝia patro donis al ŝi malpli grandan korbon. "Kiel ni sukcesos porti ĉiujn fiŝojn en tiu eta korbo?" demandis Mori. "Ni prenos nur tiom da fiŝoj, kiom eblas meti en tiun korbon," li respondis. Mori miris. Reveninte al la lernejo, ŝi ĝojis vidante sian patrinon prepari sapon kaj oleon el kokosnuksoj. Mori lerte grimpis sur arbon por preni pliajn kokosnuksojn, sed ŝia patrino avertis ŝin: "Ne faru! Ni devas uzi nur tiujn kiujn la arbo donas al ni." Ŝia patro aldonis: "Ni uzis nur la kokosnuksojn kiuj falis sur la teron por krei tiujn aĵojn. Rigardu! Ni eĉ metis jasmenfloron en tiun sapon." Ekde tiu tago la familio kreis balailojn el folioj de la palmarboj kaj plektis tapiŝetojn el fibroj de kokosoj. Ili vendis sapon, oleon kaj nur malgrandan kvanton da fiŝoj en la bazaro. Kiam Mori estis pli aĝa, ŝi tre ŝatis ĉizi etajn testudojn el kokosŝeloj
kaj ŝi ĉiam havis kelkajn ĉirkaŭ la kolo. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.